Elle est là en tout temps et en tout lieu. Étrangement, elle est peu remarquée. Elle est là et pourtant n'est pas vue, comme si elle n'était que éthérée. Ce que je vais en dire n'en est qu'une modeste goutte, mais à l'image de la beauté et de ses formes multiples, une seule goutte contient l'océan tout entier. La nature tout entière lui rend hommage. Ainsi, l'on comprend qu'elle peut revêtir une indéfinité de formes, que ces formes elles-mêmes sont ses théophanies. Le rayonnement du soleil multiplie l'éclat de la beauté, tant celle de la nature que celle de nos humeurs et de notre bonté. Tout comme l'astre du jour, elle réchauffe. Qui, dans des moments de détresse, n'a pas senti son être transfiguré dans un instant d'émerveillement? Seule la beauté est capable de ce prodige, lorsque même au fond des abîmes, sa lumière transperce ces ténèbres et vous inonde de sa grâce, et semble comme vous abducter en elle. Dans la tranquillité de la forêt, dans la fluidité du cours d'eau, dans la limpidité du ciel, dans la hauteur de la montagne et dans la pureté de son air. Plus le silence prend sa place, plus la beauté devient profonde et subtile. Mais même lorsqu'à l'aube, le silence prend fin, les oiseaux psalmodient en son honneur, comme pour montrer que la manifestation de la nature rappelle toujours à son essence, à sa beauté. Le paradis est déjà là, et pourtant nous ne le voyons pas, ou plutôt nous ne le vivons pas. Et la femme, incarnation humaine de la nature, manifeste la beauté de la plus belle des manières, car elle réunit en elle tous les aspects de la nature. La béance dans ses yeux nous ouvre à l'infini, et l'infini ne peut qu'être aimé, car l'amour lui-même est infini. Même lorsque la femme s'anime, cette béance infinie nous communique son silence, nous transmet son mystère, et comme pour les oiseaux à l'aube, sa voix enchanteresse, dans un chant mystique ou dans son gémissement lors de l'acte charnel, nous manifeste la quintessence de ce silence, enflamme le désir, dilate le cœur et enivre l'esprit. L'homme qui n'a pas vécu l'amour et la beauté à travers ces trois centres, du désir, du cœur et de l'esprit, ne connaît de l'amour et de la beauté que leurs résidus et leurs simulacres. Pourtant, l'amour traverse même l'être inconscient, ne fût-ce que par le désir de la nature de s'auto-perpétuer à travers lui. La femme enceinte rayonne lorsqu'elle a été fécondée par amour. Ainsi l'amour engendre la beauté. Lorsqu'elle est fécondée par amour, elle ne peut qu'aimer l'enfant qui se trouve en son sein. Ainsi sa beauté irradiante résulte de son amour. De l'union du principe, l'amour, et de sa manifestation, la beauté, va naître la vie, dans un être qui cristallise les deux aspects, et de nouveau engendre amour et beauté chez les êtres duquel il est issu, et même chez les êtres qui ne sont pas liés à lui par le sang, car en effet, qui pourrait prétendre ne ressentir aucune tendresse, aucun émerveillement devant ce nouvel être si pétillant de vie, si pur d'âme? Et ainsi la beauté engendre l'amour à nouveau. Et l'on n'est jamais si beau que lorsqu'on aime. Qui oserait dire que deux amants se regardant avec passion seraient laids, quand bien même leur physique ne serait pas des plus flatteurs? L'amour lui-même est beau, car s'il apparaît dans les corps, il réside au-delà, et à mesure qu'il s'échappe plus loin dans l'infini, il s'affranchit de ses limites, se dépouille graduellement, retrouve sa pureté et son intensité. Dans cet au-delà, ou dans cet au-dedans, se trouve la beauté de l'homme et la puissance de son amour. Même si son corps peut l'exprimer,
par une sculpture patiemment élaborée, il la manifeste surtout par la bonté. Ainsi dans l'homme se manifeste la beauté. La bonté patiente, la bonté tolère, la bonté aime, la bonté donne, la bonté pardonne. Ainsi elle est en amont même de ce qu'elle manifeste. Elle est une beauté intérieure. Elle apparaît ainsi comme le lotus qui émerge de l'eau. Et c'est dans cette eau que réside son mystère. Et puisque la bonté pardonne, la bonté est le don de l'amour, car qui pardonne sinon l'amour lui-même? Et quel acte de l'âme est-il plus puissant que celui-ci? Il désamorce tout, et ferait, s'il n'était enfermé dans les limites humaines, fondre les cœurs les plus durs et les plus noirs. Il est comme le Tao dont parle Lao Tse, le fleuve qui favorise tout, qui ne rivalise avec rien. Ainsi rien ne peut rivaliser avec lui. L'amour est le Tao lui-même. Ainsi se rejoignent la beauté et la bonté. Le beau et le bien sont réunis. Si le beau et le bien prennent leur source dans l'infini, et qu'ils sont d'autant plus profonds et puissants qu'on les dépouille de leurs limites formelles, il en est de même des grandes idées. Les idées complexes, intelligentes, à la fois mènent à la vérité et la cachent, comme les nuages qui obstruent les rayons du soleil. Mais elles nous font ressentir les effluves du bien, car les rayons viennent d'au-dessus des nuages et les transpercent. Et par cela, nous est donné un peu de la beauté, à la mesure de la limpidité apparaissant au-dessus de cette opacité qui traverse ces béances, et nous aimons cette beauté, d'autant plus si nous la contemplons dans son infinité. Ainsi l'homme, dans sa verticalité, recherche la vérité dans la complexité des idées, et ne l'y trouve que partiellement, car elle est dans la limpidité du ciel, dans sa simplicité et dans son évidence. Il recherche le bien dans des actes codifiés, qui ne sont que d'humbles reflets édulcorés du grand bien. Ce grand bien qui est ce fleuve qui favorise tout et qui ne rivalise avec rien. Encore une fois, il est dans l'évidence et la simplicité. L'homme recherche la beauté dans des formes élaborées, dans des chants merveilleux, alors qu'elle n'est jamais si profonde et réelle que dans le silence et le dénuement. Et quoi de plus simple que le silence? Ainsi, le beau, le bien et le vrai forment un tout, une harmonie silencieuse, simple. Nous disions au départ que la beauté semble se dérober à nos yeux, comme une jeune femme pudique qui craint un vil regard, un regard qui la souillerait. Et cela n'est pas faux, car en effet ces nuages sont en nous-mêmes. Mais comme toute chose a sa place en ce monde, ils sont nécessaires. Et ils sont comme le vêtement d'une femme qui la cache mais qui nous pousse à la désirer. La beauté se perçoit en fonction de la place que nous lui faisons en nous-mêmes. Nous voyons le soleil au dehors car nous avons dégagé ce qui obstruait au dedans. La beauté n'est pas ailleurs qu'en nous-mêmes. Ce que nous voyons d'elle s'identifie à ce que nous portons en nous. Comme le reflet du soleil sur l'eau projette sa lueur dans nos yeux. Alors chantons, célébrons, honorons la beauté, laissons-la nous transpercer et laissons-la s'incarner.